Halo, jumpa lagi ya. Kali ini saya akan tes untuk suara toa. Toa yang di sini, toa yang 5 pencet tombol suaranya. Ini wattnya 112 volt 5 tone. Nah, ini perlengkapannya sudah ada, tinggal pasang aja. Jadi ini memang dibawain panjang karena toa ini diletakkan di bawahnya kap mesin ya, di luar ya. Dan ini tinggal dipasang di plus minus. Oke, kita coba tes. Cuman suaranya saya ada bawah aja supaya nggak terlalu keras. Merah dengan plus dan hitamnya dengan minus. Oke, yang ini ada kayak pasangan kabel telepon ya, tinggal dipasangin aja. Total 5 ya, ditambah dengan mic. Jadi mic kalau mau ngomong tinggal dipencet dulu. Ini karena feedback ya, terlalu dekat. Sebentar saya coba. Aduh. Jadi harus jauh nih jaraknya, toanya. Maaf ya, jadi nggak bisa dites karena kena feedback. Karena ini toa mestinya letaknya di kap mesin depan dan ini ada di dalam. Jadi nggak feedback. Oke, sekian dulu untuk tes toa 5 suaranya. Cek deskripsi aja ya untuk tahu linknya penjualan. Thank you.